Hello and welcome to Hornbill TV. Moi apni la host Akivito, aru etu ase Nagamese Roundup News. Nagaland te Unlock 4 August 18 tarik tak extend kuria piche te High Powered Committee pra aji state te Unlock 5 karne faisla loa sarkar laga spokesperson Mmhonlumo Kikon pra janai dise. Etu Unlock 5 to 19th August pra 2nd September tak thakibo. HPC spokesperson pra aru bi koi kena janaise ki etia state te vaccination rate to 51% te khara ase aro positivity rate to 4.52% te ase. Positivity rate 20 sal manu majote to 16% te khara ase aro government employees khan la attendance rate to 100% hobo aro etu te alag government employees khan karne to 50% employees hobo. Gymnasiums khan bi khulabo, kote 50% attendance hisab te pra chulabo. State sarkar pra tribal hohos khan logote August 18 te meeting lobole thakia te aji Rising People's Party pra sarkar ke koise ki maiki participation nathaki kena maiki reservation upor discuss kuria to inconceivable ase. RPP koise state sarkar pra urban local bodies te maiki reservation laga issue uthai kena August 18 te consultative meeting thakibole matia te ekta maiki bi nai koise. Sarkar pra meeting matia te Zeliang aro Sumi tribes majote Peren aro Dimapur districts te boundary demarcation laga, urban local bodies te women reservation, Naga tribunals for adjudication as per Naga customary law, aro urban jaga khan te gaonburas khan appoint kuria laga opor khan kotha kobole laga ase. Meeting te Chief Minister, Deputy Chief Minister, Speaker, Opposition Leader aro ministers sob meeting attend kuribole ase. Rajya Sabha aro Lok Sabha MPs advisor, Nagaland Legislative Assembly members sob ke bi meeting te ahibole matise. RPP pra koise Kuki aro Kachari tribes ke chari kena 14 Naga tribes lo CM, Deputy CM, Speaker, Ministers, Advisors aro Chief Secretary sob mota manu pra hi maiki laga kismat faisla kuribole ase Naga politics te. RPP koise Naga maiki khan politics te samil kuribole etia ekta sobse important issue ase. Etu background sai kena PDA sarkar pra etu laga issue to sensitively address kuribo lage koise. RPP pra PDA sarkar ke all women's consultative meet host kuribole yaad dilaise aro tate Naga Mothers Association, Eastern Naga Women's Organization units aro alag alag fields te kam kuria maiki khan ke invite kuribo lage koi ase. Aro koise ki PDA sarkar to janibo lage women reservation to complex subject ase, kote political parties aro CSOs khan bhal pra handle kuribole naparibo. Eneka la discussion te scholars aro academicians khan nishina ke involve nakurile desired results ulabo naparibo koise. Nagaland te thaka political parties, Nationalist Democratic Progressive Party, Bharatiya Janata Party, Naga People's Front, aru duita independent MLA sob milai kena Naga political issue te inclusive, honorable aru acceptable solution pabo nimite core committee pra July 9 te joint united approach kuribole affirm kuria nishina aru NPF legislature party aru opposition led united government hobole endorse kuria nishina sob Nagaland Legislative Assembly laga members pra opposition less united government hobole faisla kurise aru nutun sarkar laga naam to Nagaland United Government hobo koise. Itu Naga political issue facilitate kuribo nimite political parties pra five point resolution adopt kurise. Parties khan pra resolve kurise political parties to Naga peace talks promote kuribo positive approach pra aro Naga political groups khan ke unity aro reconciliation thakibole appeal kuribo koise. Tai khan aro faisla kurise nijor laga party majot te unity thakibo lage Naga political issues upor objectives achieve kuribo nimite. Political parties to India sarkar aro negotiating parties ke joldi logical conclusion kuri dibole encourage aro impress kuribo koise aro acceptable settlement achieve kuribo nimite political parties to eki logo khara kuribo koise. Union Minister of State for Education and External Affairs, Dr. Rajkumar Ranjan Singh, 2 din Nagaland visit kuribole aji Dimapur te punchise. State political leaders, BJP leaders aro alag officials khan pra tai ke airport te receive kurise. Itu laga details report to Kirkiseno Kio logote janibo. And these are the department. BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP zindabad! BJP zindabad! I, as a person or son of soil of the Northeast India, feel very happy to inducted myself in the team of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. He is one of the most popular Prime Minister in the world, and he is the Prime Minister, people's Prime Minister. He know the northeastern India, and that's why he transformed our landlocked area as a land link to Southeast Asia. Considering all our different ethnic communities, cultural heritage, indigenous knowledge system, these are all well imbibed in the mind of our Honorable Prime Minister. Union Minister of State for Education and External Affairs, Dr. R K Ranjan Singh, 2 baji inare airport punchishe. Aro tai airport te punchia pichete tate BJP la manu khan, members, leaders khan, spokesperson khan bishi bi tai ke tate ra welcome kurishe. Aro tai sida tate airport ra sida tai Thilika Village Baptist Church te aishe. Aro tai yate Thilika Village Baptist Church te ahia nishina manu khan tai ke yate welcome kurishe. Aro tai ahia toh tahan la khushi kotha janaishe. To ena kura toh yate Dr. R K Ranjan Singh ra speech khata ekta dishe. Aro tai khata ekta speech te dia homoi tai koa toh itu North East te biodiversity toh bishi ase kuishe. Hoile mohan knowledge bhal na thakia nimite mohan itu biodiversity khan hoile bhal ra use kuri na jane ena bi kuishe. Aro tai bishi important ekta highlight kura toh tai educational system, Prime Minister Modi ra notun educational system launch kura la bi kotha kuishe. Aro tai itu notun educational system launch kura toh itu khali high school khan aru ine higher secondary aru masters khan sob karne bi bishi ina bhal kotha ase kuishe. Aru tai ra notun aru important feature ekta highlight kura toh itu toh opening of accounting credit bank ase kuishe. Aru itu toh itu credit bank toh ki ase koile tai ra koa toh student ekta degree ekta ina loi thaki ne tai itu degree ra alag degree te jai ne aru tai wapas he can come back to the same degree and pursue the same degree ina bi koi ne ase. Aru itu toh kile ina Prime Minister Modi ra kile ina notun education system ekta launch kurishe koile itu toh students khan ke khali certificate aru ina notun certificate aru degree ekla bisaria la nohoi ne itu bar India toh knowledge accumulate kura te focus kurile mon ase ina bi koishe. Aru tai ra ina itu ekla nohoi hoile tai Christians khan ina education toh North East te Christian manu khan he anishe koine pioneers ase koine tai Christian manu khan poila la Christians khan hoile bishi thanks ase ina koine tai la kotha bi janaishe. Aru sources la hisab pra jani pa toh tai etia Chumukedima te jaine kunba manu lote log pabole ase aru tai aji hi, that is date 16, tai Kohima te jaine aru Kohima te hoile tai manu khan ke log paine jabo ina koine ase. Aru mohan coming days te mohan itu la details khan bi janine jabo. Itu karne Hornbill TV sai thakbi. Moi ase reporter Kekresin Yokeho with camera person Aaron. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Coach. Aji Monday din Nagaland te 44 notun COVID-19 cases dhurise. Aru etu bimar para 111 jun bhal hoise aru char jun laga jibon jaise koi kena state laga health minister para janaise. Fresh COVID positive dhura te Dimapur para 11, Kohima para 14, Longleng para ekta, Mokokchung para 15, Mon para ekta aru Peren te duita dhurise. Etia saise koile state te COVID-19 positive laga cases bishi nami ase aru manu etu bimar para bhal hua bishi uthi ase. Enforcement Directorate para money laundering probe te NSCN-IM laga self style corner Railung Nsarangbe laga maiki Ruth Chawang aro secretary Tukilonsa Apam Muivah laga properties worth rupees 6.88 crore attach kuri kena ase. IANS report hisab te official para koise agency PMLA laga under te movable properties laga dam rupees 6.88 crore of bank balances, mutual funds, insurance products aro alag khan Nsarangbe aro tai laga maiki Chawang aro Muivah upor attach kurise. Officials koise investigations kuria humoi jani paise ki Manipur laga charta districts Tamenglong, Senapati, Ukhrul aro Chandel khan para Nsarangbe lode report kuri kintu tai do collective leadership laga treasurer ase. District representatives khan para extorted puisa aro collection details khan Nsarangbe lode submit kure koise. Officials koise investigation te jani pa do Nsarangbe para directly illegal tax loi kena puisa bishi jama kuria koise aru itu khan Nsarangbe laga nam bank accounts te deposit kuri thake. Nsarangbe para bi puisa bishi secretary Tukilonsa Muivah ke itu account para transfer kuria bi jani paise. ED para National Investigation Agency para ja sal July te FIR file kuria aro Anti Terror Probe Agency para ja sal December 29 te charge sheet file kuria money laundering case te registered kurise. NIA para takhan laga charge sheet te NSCN-IM khan para Manipur aro Nagaland te organized extortion racket kuri thaki ase aro terrorist acts nimite government funds khan divert kuri ase koi kena allege kurise. Government Middle School South Point East Zunheboto te thake olop din age te upgrade kuri kena Government High School kuri dia aji School Education Advisor KT Sukhalu para inaugurate kuri dise. Advisor kotha koa moi colony GBs Hetoi aru Vikheshe ke tai ke school upgrade kuribo nimite yad dilai thakia nimite dhanyabad dise. Sukhalu koise school upgrade aru downgrade kuribole State Level Executive Committee Chief Minister para head kuri kena ase. Schools bishi upgrade kuribole apply kuria khan hoise koise aru schools to ucha jai thakibole tai akha ase. Tai aro koise school upgrade kuribole tai khan laga sobse bhal dise, itu nimite school ke best di kena age jabole urge kurise. Deputy Commissioner para advisor ke school upgrade kuri kena tai khan thanks janaise. Lotha Students Union para August 15 te choita Lotha students meritorious achievers khan ke felicitate kurise, ja moina NBSE para result declare kuria te. Itu program te Mrs Thungchano Changlao family members para toppers khan ke congratulate aro acknowledge kurina Narsen Nguli HSLC third position, Esther L Izung HSLC eighth position, Wanchilo T Khovung HSLC 10th position, Noingbeni R Audio HSLC 20th position, Lothungbeni Kikon HSSLC Science Stream fifth position, aro Kithunglo M Homsoi HSSLC Science Stream 10th position khan ke Dr L T Changlao para late Mrs Thungchano Changlao Memorial Meritorious Award to hand over kurise. Pithungo Shitio LSU General Secretary para toppers khan ke felicitate kurise aru Lotha Eloi Ho official para certificate dise. Eloi Ho official, president aru LSU office bearers khan para late Mrs Thungchano Changlao laga family ke dhanyabad dise, toppers khan ke acknowledge kuribole platform dia karne aru students khan ke mehnat kurina aru nijor laga sapna achieve kuribole encourage kurise. Itu program te toppers laga behalf te Narsen Nguli para short speech dise aru Longshithong Lotha LSU Education Secretary para program chair kurise aru vote of thanks bi dise. Little Flower Higher Secondary School Kohima laga National Service Scheme volunteers para Swachhata Pakhwada observe kurina school premises, ghor osor aru colonies te cleanliness drive thakise August 1 para August 15 tak. Itu Swachhata Pakhwada mania homoi students khan poster making, painting, slogan writing, dustbin donation, plantation khan kuria de participate kurise aro waste khan bhal pra phelabole aro safa thakibole laga awareness message bi dise. Volunteers khan pra ek saal de 100 hours cleanliness drive voluntary kuribole kasam luise kuise aro 15th August te school principal pra clean institution declare kurise kuise. 15th August 75th Independence Day mana homoi de Noklak district kun sobse youngest district ase Nagaland bitor de Assam Rifle Shamator Battalion logo mili kena felicitation program organize kurise. Soil and Water Conservation, Geology and Mining laga Minister Kashio Sangtam la samne pra eight students kun Sainik School Pungloa de select hoise, takhan ke felicitate kurise. 13th August te Hynniewtrep National Liberation Council laga former leader Chesterfield Thangkhiew ke encounter kuri kena murai dia piche de joa kali Meghalaya laga Home Minister Lakhem Rymbui pra tai laga post pra resign kurise. Eneka hoi kena Rymbui pra itu laga matter de judicial inquiry propose kurise aro itu unfortunate incident laga hosa reason sob ke janai dibole koise. Party president aro senior members khan logo meeting loi kena tai pra August 13th laga incident explain kurise. Eneka hoi kena tai pra Chief Minister ke Home Minister Department laga post pra relief kuri dibi, kuribole nimite chithi likhibole faisla loise koi kena Rymbui pra koise. Tai laga chithi de tai pra encounter hua laga incident de shock pa laga express kurise. Chesterfield Thangkhiew kun HNLC laga former leader thakise, tai ke police pra raid ja homoi tai laga ghor pra encounter kuri kena murai dia do law laga khilaf te kurise. Itu laga situation sai kena Chief Minister Conrad K Sangma ke Home Minister laga post pra tai ke relief kuribole koise. Eneka kurile sarkar ke itu incident te fair and free inquiry kuri kena hosa do janibole paribo. Itu incident upor de Chief Minister pra koise, police pra encounter kuribole eku intention thake nai aro tai ke khali arrest kuribole thakise. Hoilebi eneka unfortunate incident to hoi jaise. Itu laga incident karne Meghalaya la kunba jaga khan de 33 ghanta curfew impose kurise aro internet service bi bon kuri dise joa kali Sunday din pra 48 ghanta karne. Former Congress MP Sushmita Dev pra party chari na aji Chief Minister Mamata Banerjee laga Trinamool Congress join kuri luise Kolkata de party leaders Abhishek Banerjee aro Derek O'Brien thaki kina. Tai laga resignation letter Congress President Sonia Gandhi de likhi dia de former Assam MP koise tai public service nimite tai laga life te nutun chapter shuru kuri ase. Senior Congress functionaries khan pra tai ke party nacharibi koi kena tai ke koa humoi Dev laga resignation letter do ja kali Gandhi ke pathai dise. Dev to Congress laga national spokesperson thakise aro All India Mahila Congress chief bi bukhi thaka ase. Tai kile party ke chari ase, eku reason dia nai. Trinamool Congress pra Dev ke welcome kuri kena Twitter de likhise ki former senior Congress functionary do Supremo Mamata Banerjee logo inspire hoise. West Bengal Assembly election de bhal pra khilia piche de itia Mamata Banerjee led TMC do West Bengal ekla nohoi kena alag states khan de bi party expand kuribole koshish kuri ase. Kabul de Hamid Karzai International Airport manu bishi plane ke ghusibole koshish kuria homoi firing hoise. Itu de panjun murise aro manu bishi jokhom hoise koi kena news agency Reuters pra report kuri dise. Ja kali Taliban khan pra country laga capital Kabul de ahi kena presidential palace loi loa piche de Afghanistan de situation bishi bia hoi kena thaki ase. President Ashraf Ghani pra National Security Advisor Hamdullah Mohib aro Administrative Office Head President Fazl Mohammad Fazli logote Afghanistan chari kena Tajikistan de jaise. Media reports hisab te kunba lawmakers Afghan Parliament Speaker Mir Rahman Rahmani, Yunus Qanuni, Mohammad Muhaqiq, Karim Khalili, Ahmed Wali Masood aro Ahmed Zia Masood khan milai kena Afghanistan pra Islamabad te polai jaise. Ja kali Afghanistan laga capital city Kabul to Taliban laga hath te giri ja piche te aji Monday China Foreign Ministry spokeswoman Hua Chunying pra koise ki China to Taliban logo friendly relation thakibole manjur ase koise. Spokeswoman koise ki China to Afghan manu laga right respect kure, nijor destiny independently determine kuribo nimite. July 28 te Chinese Foreign Minister Wang Yi to nine member Taliban delegation ke formally log paise Tianjin te. Delegation majot Mullah Abdul Ghani Baradar, Taliban's co-founder aru deputy leader bi thakise. Wang pra Taliban group to crucial military aru political force ase koina publicly acknowledge kurise, aru etu group pra Afghanistan te important role play kuribole expect kuri ase koise, peace, reconciliation aru reconstruction process anibole. Afghanistan's President Ashraf Ghani ke force pra step down kuribole dise aru tai country charina ja tu country te bloodshed nohobo nimite tai country charise koise. Itu thaka ase Nagamese Roundup News, aru news aru updates karne sai thakibi Hornbill TV.